one place. Blocktube.tv. Blocktube.tv'de yayındayız. Bugün Perşembe, saat 20.44. Akış sakin ama gündem hareketli. Kripto tarafında dikkat çeken bir başlık var. Bitcoin Magazine'e göre, Bitcoin ödemeleri üzerine çalışan ZBD, 40 milyon dolar yatırım aldı. Şirket, özellikle oyun için mikro ödemeler ve Lightning tabanlı hızlı transferler konusunda biliniyor. Bu yatırım turu, Bitcoin'in sadece bir değer saklama aracı değil, günlük kullanımda da daha görünür olacağına dair beklentiyi güçlendiriyor. Buradaki kritik nokta şu, yatırımcılar kısa vadeli fiyat dalgalanmasından çok altyapıya odaklanmış durumda. Ödeme deneyimi kolaylaştıkça Bitcoin cüzdanı olan ama kullanmayan kitlelerin de harekete geçmesi mümkün. ZBD'nin modeli, küçük tutarların anında ve düşük maliyetle aktarılmasına dayanıyor. Bu da özellikle oyun ve dijital içerik ekonomisi için önemli bir eşik. Sence Bitcoin'in asıl kırılımı fiyat rekorlarıyla mı gelir? Yoksa böyle sessiz ama güçlü ödeme çözümleriyle mi olur? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. Elektronik ve pop dokunuşlar sırada. Bu arada Blocktube.tv'yi GM1 üzerinden izleyip dinlediğini unutma. Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi müzikle devam ediyoruz. One name, one place. Blocktube.tv. When they